Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Sima Tawil deka begulai kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Batang Berita. Penemuai ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Pemangku Raja Pahang Tengku Mahkota Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah Ibni Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah ngagai Mengeri Kuching ditandu ngagai Palan Jelu Siga Semengoh hari 3. Penatai Baginda urung pukul 9.30 pagi disambut Sapit Menteri Pengatur Mengeri Tanah enggau Rampa Menua Sarawak Datuk Len Talib Salleh. Bela bisi maya nya Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi enggau Sapit Menteri Pengangkut Datuk Dr. Jerip Susil sereta bala bukai. Maya nya Baginda meda enggau semak 3 iku jelu mayas ia ke benama Seduku, Sam enggau Edwin. Nangkanya Baginda mending ke penerang ari Tuai Pegawai Eksekutif Sarawak Forestry Corporation SFC Abang Arabi, Abang Aimran enggau Direktor Upis Kampung Sarawak Datu Hamden Mohamad. Berkawal lepalanya serta diterang ke enggau rintai kampung simpan ke udah digazet di Sarawak. Nangkanya Baginda mega bisi nemuai ngagai Palan Biodiversity Sarawak SBC urung pukul 12.30 ngalih hari. Maya Baginda diterang ke enggau pengawa TBC di pejalai ke SBC nyengkaum pengawa nerenak lumut perengka guna pengawa mansik enggau produk SBC. Baginda mega dibaik meda program pemandang ba palannya sebedau bergambar kenang begulai enggau bala staf SBC. Ngalih kelemai Baginda dipadah ke nemuai ngagai Fort Margherita ngulu pengawa ngiruk lemai begulai enggau Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Berita udah tu, pengawa ngaga bangunan Brooke Dockyard nyadi Museum Maritim diatu udah tembu 86%. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah palanya ngembuan sejarah yang pu lebih lagi berkawal kapal ngau maritim. Aku ia perintah megak merambu dekat ngadu ke endurnya ti dipelabak dekat berkena ungkus 47 juta ringgit nanti dibanding ngau 42 juta ringgit bakal ke dilanggur sebedau tu. Sidaknya mau ada fitting dalam ID kapal. Nak minta duit lagi tambah 5 juta. Jadi 4 campur 2, 47. 47 juta. Berseberangan dengan 7 tahun dah. Jadi 47. Kalau ada joke. Saya tak nak live stream. Jadi bukan kenaya lah. Just estimate budgetnya di 47. Dan kita akan tambah fasa kedua. Ia nerang ke perkaranya maya di danau media sepengudah nemuai ngagai tabak Museum Pesaka Industri Brooke Dockyard di Kuching hari 3. Nambah kerja kuya Premier Sarawak Madah, penemuai ia mayanya megak dikenal nentu ke endur bak palanya atik patut ditanke. Dan hanya saya datang di sini ialah untuk mengenal pasti beberapa tempat yang harus kita pertahankan. Satunya ialah crane. Crane itu daripada Brooke. Brooke. Dan keduanya bahan-bahan mesin jentera yang ada di sini adalah jentera yang lama dan ini akan menjadi satu daripada eksibit kita dalam industri perkapalan juga maritim termasuk propelanya semualah. Dan kita akan angkat tarafkan tempat ini sebagai tempat riadah. Mungkin kita ada restoran. Mainnya ia mega madah ke museumnya di Sadang dekat dibuka ngagai Museum Mayu sebedau hujung tahun tu. Dulu harinya Datuk Petinggi Abang Zohari di Berbasa ngemata ke pengawalnya kontrak The Provision of Engineering, Procurement and Construction EPC of Offshore Structure Work for FC VLAB Compression Project for Sarawak Shell Berhad ke diatur di Hikmah Exchange Event Center HEEC. Bela datai mayanya Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak, Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Ngau Sapit Menteri Ya, Dato' Snowdan Lawan, Sapit Menteri Infrastruktur Ngau Pemansang Penyangkai Kapal, Dato' Insinyur Aidil Lariwoo serta bala temuai di Berbasa Kebukai. Berita diteruskan ngau 83,852 nembiak sekolah di Sarawak dipilih menerima program Tusu Sekolah PSS Upis Menteri Pelajar Malaysia KPM bagi renggat 2023 nyentuh 2024. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman. Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, nembiak primari ke dipilih iya nya datai ari ruang bilik bepenatai pemisi mit. Iya bejaku munyi nya nengah teks ke dibacha Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak, Dato Sri Roland Sagah Wee Inn ba pengerami bejadi Hari Tusu Sekula Sedunya renggat Zon Borneo 2023 di Kuching Hari Tiga. Kita telah difahamkan bahawa mereka yang layak adalah daripada keluarga di mana pendapatan mereka adalah 1,169 ringgit dan kurang ataupun 330 per kapita seperti yang kita diberitahu oleh Datuk Pengarah tadi. Data ini menunjukkan seramai 83,852 orang murid seluruh Sarawak telah terpilih untuk mengikuti PSS. Kementerian Pendidikan Malaysia pada sesi persekolahan 2023 dan 2024. Datuk Patinggi Abang Zohari mega madah sukung ari semua beguna bendar dikena nentu ke bantu nya diterus ke ketegal ngemerat ke pengerai nembiak sekula. Ba pengerami nya, Dato Sri Roland Sagah mega dipebasa nyuak ke perais ngagai pemenang pekit enggau nyuak ke pemeri bantu laptop enggau monitor LCD ari SID ngagai 20 buah sekula. Agi nampung isi berita. 23 Palan Ekonomi Digital, PEDI, baru deka digaga di Sarawak dikena nyungkak ekonomi digital menua pesisir. Menteri Teliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato Sri Julaihi Narawi madah tuju penumbuh palan nya bela deka nyungkak penemu ngena internet ba rayat mayuh. Ku iya, perintah nengeri nimbal manah pemutus ngerembaika PEDI ke digaga Opis Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia, SKMM, nya. Pada hemat saya, PEDI adalah antara enablers ya, yang amat penting kepada Pelan Strategi PCDS 2030 dan Sarawak Digital Economy Blueprint 2030 dalam usaha melengkapkan rakyat dengan kemahiran dan pengetahuan digital di dalam kita mengharungi era perkembangan teknologi maklumat dan ekonomi digital. Selaras dengan aspirasi Sarawak Digital Economy Blueprint 2030, MCMC diharap dapat memberi penekanan kepada setiap PEDI agar dapat memberi tumpuan kepada usaha transformasi digital dengan membimbing dan melahirkan komuniti usahawan, terutama usahawan mikro di luar bandar, bagi menerapkan penggunaan teknologi digital dalam aktiviti perniagaan mereka. Iya bejaku munyi nya maya pengerami bejadi enggau program nerang penumbuh 23 PEDI baru di Sarawak di Kuching Hari Tiga. Maya berandau enggau media nangkanya, Dato Sri Julaihi madah ke pengirau iya bekaul enggau kes ngenyati baka ngenchuri kabel ba tiang telekomunikasyen. Yang menjadi kebimbangan kita ialah apabila berlakunya kemudahan itu sudah disediakan dan masih kita sediakan, berlakunya vandalisme lah, di mana berlakunya kecurian, misalnya pemotongan kabel, terutama sekali lah. Seperti yang saya katakan tadi, pemotongan kabel kepada kabel yang ada di menara telekomunikasi, dan ini sudah semestinya memberi masalah dan menjejaskan kemudahan telekomunikasi di kawasan yang berkaitan. Bela datai maya nya Sapit Menteri Teliti enggau Telekomunikasyen, Pekara Telekomunikasyen Datuk Liwa Lagang, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau UKAS Datuk Abdullah Saidol enggau Direktor SKMM Sarawak Adiman Ajem. Berita udah tu di Selangau. Palan Hemodialisis Klinik Pengerai KK Selangau disadang berengkah ulih dikena tengan taun tu ti deka mai pengelantang ngagai rayat menua pesisir. Sapit Menteri Pengerai Datuk Luka Nisman Awang Sauni madah, tu sebagi ari pengawa perintah nentuka rayat menua pesisir bela bisi perengkaguna berubat baka di kandang mengeri. Ku iya, naka ke diatu semina 6 unit mesin nya aja deka dikena dulu tang deka ditambah nyadi 13 unit agi nangkan tu ila. Dan juga ini adalah merupakan salah satu langkah kerajaan untuk membantu masyarakat di luar bandar kerana selama ini mereka tidak menikmati sebarang perkhidmatan dialisis, terutama sekali di luar bandar dan juga di pedalaman. Iya nerangka pekara nya ngagai media udah program Jelajah Borneo tahun 2024 renggat 2 hari 2 tu tadi. Kaban Parlimen Sibuti nya mega madah Opis Pengerai Negeri Sarawak madah ke Klinik Kesihatan Selangau begunaka unit emergency enggau servis X-ray lebih agi palan nya dipansa Jalai Besai Pan Borneo. Saya akan mempertimbangkan perkara-perkara ini dan juga seperti kebiasaan di facilities KKM, kita akan berbincang berkenaan tentang perolehan aset-aset. Naka tu dulu buletin UKAS Iban lemai tu, begulai aku Sima Tawil. Berita ke sila lagi tu ada berada dengan semua laman media UKAS yang kaum bak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Ke penghujung buletin UKAS lemai tu, kita medak ke bawah duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang Tengku Mahkota Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah Ibni Al Sultan Abdullah Riyatuddin Al Mustafa Billah Shah nemuai ngagai Palan Jelu Siga Semengoh berserimbai program nemuai ngagai Kuching hari 3. UKAS #SaluranInformasiRakyat. Selamat malam.